ta upu e tolu. Ua faali mai e Yehova ia Samuelu lona toa sai le ainga o Eli. Sa au auna le tama o Samuelu ia Yehova ilu mo Eli. Ua vala fo ile afionga Yehova io naso. Ua le faalia mai so. O io naso sa ta oto ai Eli lona moenga. Ua fuafua ona popongi ona mata. Ua le mawaai. Ao le iti neia le la mepa le atua. Ua ta oto Samuelu le malu o Yehova o iaile ato la aua le atua. Ona vala au le o Yehova ia Samuelu. Ua tali atu o ia. O au le nei. Ona momoe atu ai le o ia ia Eli. Mana fai atu ai. O au le nei. Awana e vala awantu ia te au. Awa fai mai o ia. O te le i vala au. Fo ia. Ina ta oto. O nā luatu le o ia. Ua ta oto. Ua toe vala au fa alua Yehova. Samuelu e. O na tula i le o Samuelu. Ua luatu ia Eli. Ua fai atu ai. O au le nei. Awana e vala au atu ia te au. Ua fai mai o ia. Tae. O te lei vala au atu. Fo ia. Ina ta oto. Ao Samuelu. Ele yo ina iloe ia Yehova. Ele i faalia fo ia ante ia le afionga Yehova. Ua toe vala au Yehova ia Samuelu. O le fo i faatolu lea. O na tulai le o ia. Ua alu atu ia Eli. Ua fai atu. O au le nei. Awana e vala au antu ia ante au. O na iloa i le Eli. Ua vala au Yehova i le tama. O na fai mai leo Eli ia Samuelu. Alu ia. Ina ta oto. A fai e vala au antu o ia ante oe. E te fai atu ai. Fetalai mai ia. Yehova e. A wao lo whaalongolongo antu lau au na. O na alua i leo Samuelu. Ua ta oto ilo na moenga. Ua fio mai Yehova. O na tu lea ma vala au. E o na lua i fai. Samuelu e. O na tali atu leo Samuelu. Fetalai mai ia. A wao lo whaalongolongo antu lau au na. O na fetalai mai leo Yehova ia Samuelu. Fauta o lea ufaia se mea i Israelu. E taitasi uma o e whaalongolongo ai. Matalili ai o na talinga uma e lua. O lea aso te whataunua tua ia Eli. O mea umana o whai atu ai lo na ainga. O te amataina ma o whai uina lava. Wa o tau tino atu ia ante ia. O te whaasalalo na ainga e whaavavau. O no le pango tā ua ia iloa. A wao na atali i wa whai mea e whetu uina ai i la ua. A ua ia le tā ofi ate i la ua. O le mele ua utau toa i le aingo Eli. E le whaamangalo ina le pango tā le aingo Eli i se taulanga po se mea foa i mai e whaavavau lava. Ua ta oto Samuelu se ia o i le tai au. O na toa i le o pui o le fale o Yehova. A ua fefe Samuelu e whailo antu ia Eli le mea na whaalia mai. Ua vala au Eli ia Samuelu. Ua whai mai. Tae Samuelu ua tali antu o ia. O au le nei. Ona whai mai le o ia. O le ale upu na fetalai mai ai ante oe. Awa lava ne i ena nā ante au. Ia whaapeo na whai ele atua ante oe. Ma ia whao popo iai.
Pe afa ye tena na ia te au se upu umana fetalai mai ai ia te oi. Ona whailoa le Samuelu o upu uma, o le na tia se mea ia te ia. Ona whaiane le o ia. O ia o Iova. Ia whaia ia le mea fina ngalo iai o ia. Ua tupu Samuelu, sa ia te ia Iova. Ma wale mawhai ia te ia ona i uvale sinana upu. Wailoa Israelu uma, e pau mai tanu, e pau mai Peresepa. Ua whaamaoni Samuelu e whaima perofeta Iova. Ua toi loa Iova i sailo. A wā ua whaali Iova ia Samuelu i sailo i le afio ngā Iova. Ua ofo i le upo Samuelu ia Israelu uma.